Yn sicr, mae'r gwaith wedi bod yn gwneud o fewn yr maestysgu a phrofiad yma yn mynd i gael effaith andwyol ar brofiadau plant a phobl ifanc a'r ledled Cymru. Ac mae fy rôl i chi yn un o ddod a tynnu ymchwil a dystiolaeth i fewn i gefnogi'r gwaith wrth i ni symud ymlaen. Yn sicr mae'r gwaith yn ystod y llunin diwethaf yma rwan wedi bod yn tynnu ar ymchwil, yn tynnu ar bolisi ac yn pontio polisi i fewn i'r ysgol lle, rhan be mae'n edrych fel. Yn ogystal â hynny, wrth gwrs, mae rhanddeiliaid wedi bod yn cael mewnbwn i fewn i'r gwaith ac yn cynnig cefnogaeth yn ogystal ag arbenigaidd. A mae'r grŵp wedyn wedi bod yn defnyddio hyn i lunio a siapio y maes dysgu a phrofiad. Wel, enghraifft o rhanddeiliaid yn dod i mewn ac yn cefnogi'r gwaith ydy fi fy hun mewn gwirionedd. Hynny ydy dod i mewn gyda arbenigedd mewn llythrenedd corfforol wedi gweithio'n agos gyda nifer o ysgolion ar draws y Gogledd ac yn y De, ac wedyn yn gallu dod â'r profiadau yna'r arbenigedd yna i mewn i helpu roi strwythyr a siap i feddylfryd y grŵp wrth yn y symud ymlaen. Mae'n debyg y bydd y maes yma yn datblygu yn draw wahanol i fel mae'r agwedd yma ar hyn o bryd. Hynny ydy, da ni'n symud i ffwrdd oddi wrth addysg gorfforol ac iechyd addysg personol a chymdeithasol. Ac y bydd y wedi cael ei strwythuro fewn i dri maes gwahanol, sef y corff, emosiynau ac yr elfen cymdeithasol neu perthynas. Hefyd mae'r maes yma'n benodol ar gyfer y dysgwr, mae'r dysgwr yn ganolog ac yn sicr yn canolbwyntio ar dibenion yn hytrach na cynnwys. Yn sicr, yr her sydd wedi dŵad yn sgil defnydd strategol o rhanddeiliaid a rheini'n dod i fewn ac yn gwneud yn ei bori drost gwir bwrpas addysg yng Nghymru, yn enwedig y maes dysgu a phrofiad yma, pam mae yna a beth yw gwir bwrpas o, ac wrth gwrs sut mae'i asesu fo lle. Yn sicr wrth fynd ymlaen i linyn tri, mae'n bwysig bod ni'n gweithio fel tri partheid gwahanol lle, yn nid i'n canolbwyntio ar y corff, yr ochr perthynas ac yr ochr emosiynol. Mae'n rhaid hefyd rhoi cynnwys yn erbyn y 500 datblygiad yn ogystal â gweithio yn agosach gyda'r colegau a gyda'r consortia i ddarparu hyfforddiant mewn swydd fel bod yn ysgolion ni'n barod ar gyfer y dyfodol.